Ini aku kedatangan makanan burger. Mari kita panjangin dan kita makan. Andai aja ini makanan asli, sayangnya ini cuma squishy. Coba kita latihan makannya. Enaknya. Ini ada lengkap roti, sayur, sama daging, roti lagi. Tapi kejunya mana ya? Terus di sini kayak ada penutupnya gitu, bulat-bulat begitu. Nih ada bintik-bintik kecil lebih, juga bisa ditarik. Kayaknya kalau asli itu enak banget, itu kan dimakan.